saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kindiki kũvũthĩĩsya ala meũkosoa ũthũkũmi wa Ruto na kũweta Ruto nũthũkũmĩte. Mwangangi kũweta kũselew'a kwa ilovia nĩ silikalĩ nene nĩkw'o kwonzetye ũthũkũmi wa kaunti. Vai waũni Kitui South na Rural, ĩtina wa Ngavana Malombe kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ wa Kangu Kangu. Na ene nthĩ milioni 2.2 ma ũkwati mũnini kũĩvĩwa SHA nĩ silikalĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nwa kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. We wĩona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩle kwĩka kwaĩlya walany'o wa ũiiti wa SHA? Wĩona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩlĩte kwĩka nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩyaĩlya walany'o wa ũiiti wa SHA? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsye ndambũka sya ngalĩko ya ũlei ayĩiweta ta sya kwonzya maendeeo. Aiweta kana aa ĩvindanĩ ĩla mai silikalĩnĩ mayaasũanĩa kũtwaĩĩsya maendeeo. Aineenea kũya Nkubu Stadium nĩ kauntinĩ ya Meru, Kindiki nĩwavũthĩĩsye ũlei ũla wĩthĩĩtwe ũikũlya na kũkosoa ũthũkũmi wa President Ruto, aiweta kana Ruto nũthũkũmĩte mĩlati mingĩ na maendeeo nĩ ĩla ĩtonya kwoneka. Mũlei Mũlinge nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo. Wenda akali ma ĩlembeta ya Mount Kenya kũũngamĩa ĩtina wa President William Ruto aiweta vau nĩvo ve maendeeo, ĩndĩ ti ateti mate na agenda ya maendeeo ma ngalĩko ya ũlei. Mimi siwezi kuwa deputy president ati na hapa Meru rais hana support. It is not possible. It is not possible. If I am the deputy president, lazima rais aheshimiwa hapa. Kama hamtaki, mniambie nitoke basi. Yeah. Yeah. So, sisi tuko pale na hatusifu rais bure. Tunasifu rais kwa sababu kuna yale amefanya na kuna yale tunataka atufanyie. Si tunataka hii hospitali yetu ijengwe ya level 6. Tuache kutumia pesa mingi kwenda Kenyatta Hospital, na Nithi Bridge itengenezwe, na barabara za South Imenti zile zimebaki zifanywe. Bas, hiyo ndio inafanya tuseme Rais Ruto ni two term, Rais Ruto ni fire, Rais Ruto ni noma, Rais Ruto ni mbwekse, Rais Ruto aendelee. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Profesa Kindiki aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesye sasa wa kũthanthasya ene nthĩ kĩlĩonĩ kya South Imenti kĩla kyaendee kĩwanzanĩ kya Nkubu, vala wavũthĩĩsye ndambũka ĩla atongoi ma ngalĩko ya ũlei methĩĩtwe maitoesya ĩlembetanĩ yĩu ya Mount Kenya. Mtu kukuja kutupatia lecture saa hii wakati hauko kwa kiti. Siku ile ulikuwa na kiti, ulikuwa na maringo mingi. Haukuwa na saa kuja kutuangalia huku. Haujatusaidia tupate barabara hata moja. Haujatusaidia tupate stima. Haujatusaidia tupate maji. Ati sasa ile umefukuzwa kwa kiti, na ulifukuzwa na Kenya mzima. Wabunge wote wa Kenya wakasema uende. Sasa saa hiyo ndio umetambua sasa wewe ni Mmeru. Ah, bana, bana, bana. Bana, bana, bana. Waende wasiende? Waende wasiende? Na mimi nawaonya, niliona siku ingine wamekuja hapa Nkobo kutusi sisi. Let them not try that. Sisi ni watu waungwana, sisi ni watu wa amani, lakini usilete madharau. Ama namna gani? Ukitaka kuja, fanya mkutano wako, uza sera yako. Ukimaliza kuuza sera, urudi nyumbani. Mambo ya matusi, kaa kando. Sisi sio watu hivi hivi. Nthĩnĩ wa kĩla kyooneka ta kũmwĩkĩsya ndeto ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua, Profesa Kindiki aimwenda ambe kwonany'a kĩla weekie ĩla waĩ kĩvĩlanĩ kĩu kya Deputy President. Vaa aimũweta ta ũte na agenda eka mbumangano na kũtwaĩĩsya ũkabila. Naona watu wengine hapo wanatupatia malecture. Watu wengine wanatupatia pang'ang'a, watu wengine wanatupatia kasheshe. ati tuachane na serikali. Na hao ni watu siku ile walikuwa na mamlaka kama mimi saa hii. Hawakuwa na time ya kukuja hapa Nkubu. Hawakujenga hata class moja. Hawakusaidia huyu Shadrack Mwiti kupata hata classroom moja. Hawakusaidia Senator Kathuri kupata hata barabara moja. Hawakukuja hapa hata kutembea. Hata mazishi na harusi hawakukuja. Saa ile wametoka kwa kiti, ndio wanakuja na kiherehere, ndio wanakuja na kimbelembele, ndio wanakuja na mdomo kubwa, ati kutueleza andũ aitũ. Andũ aitũ ni wakati uko kwa kiti, sio wakati umetoka. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, ũla nĩ Francis Mwangangi, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene ĩũlũ wa kũselesya kũlekya ilovia kwĩ silikalĩ sya kaunti. Aiweta kĩĩ nĩkĩtumĩte maũthũkũmi ma silikalĩ sya kaunti matambaĩka. Aineenea mathikonĩ ma kansala ũthyũmũĩe wĩa Gideon Nthĩw'a kũya Kangonde nĩ Masinga, Mwangangi nĩwaweta kana yu nĩmĩie na silikalĩ ĩte na mbesa kuma kĩnandũnĩ, kĩndũ kĩla kĩtiĩte masivitalĩ mate na ndawa na athũkũmi kũlea kũĩvwa. Aitũla mũtĩ abunge kũlea kũsukumĩa mawendi ma ene nthĩ. Ben Mosau nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Silikalĩ sya kaunti nĩsiendee na ĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kumana na kũselew'a kwa ilovia kuma kwĩ silikalĩ nene kwa ĩvinda ya myei ĩna yuyu. Yu tũendete mwei wa kana, kaunti syĩ 47 itakwata even a single cent from the national government. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, easya ũndũ ũũ ta ũkwamĩtye maũndũ kĩvathũkany'o mevo ma ũiiti na mĩsaala ya athũkũmi kauntinĩ. Oyu, I'm aware, tũendete kyumwa kya kelĩ ona masivitalĩ maitũ mate na ndawa. In the last 4 months, kwĩ counties itaaĩvwa na athũkũmi masyo. Mwangangi nĩwatũla mũtĩ ambunge ma mbunge ya katĩ kwa kũema ũsukumĩĩa kũtũmwa kwa mbesa ithi. We have people we sent to where those things should be discussed and resolved. Na yu mwoka kũũ kwĩ ene nthĩ, vekwe, vekwe, naku ndũkwasya ĩ, ũkw'a mbesa nikwamĩte ti ya, siyaaũka. Tuongeze hiyo, nĩ kana wĩsĩthĩa mwene nthĩ ũũ nĩwamanya where the truth is. O na ũu wĩ o vo, Mwangangi nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ta ĩkũĩkĩĩthya malelũ nĩmatemwa, kũu ayĩsũva ene nthĩ kwosa kula nĩ kana kũsakũa ũtongoi mwaĩlu. I know the biggest challenge ti vaa Masinga, ti Mwala, ti Yatta, twĩna mathĩna wa malelũ. But what we have done is vaumiwe card sya mauta kĩla ward syĩ 40. Ve kĩla ward yĩmbwe na card yayo ya mauta na matinga mekũka. Tafadhali tũusisye ene nthĩ aa nĩ kana malelũ ala priority, ala ene nthĩ meũmathĩnĩa. Wĩsethĩa nĩtwo twamanenga priority, wĩsethĩa andũ maitũ nĩmatetheka. Let us do voter registration. It's very important. Nĩ kenda mũndũ ũla ũteũthũkũma, that is your single most weapon. Let's register as much as possible. Kĩla ngũkwĩa commissioner, vena trade. Ne trade ĩĩ nĩ kalĩ. Ĩyo wa Malawi wĩnũkie one term. E mũsyĩ yu, ona ndanamba wa Dover. Senegal nyumbani. Na iko wengi. So hiyo namna hii, hata hapa, hata hapa hii, hata hii, hapa, hapa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwatwaĩĩsye kyathĩ kya kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ wa Kangu Kangu sokonĩ wa Mũtomo, Kitui South. Nĩ mũradi ũla ũũtethya ene nthĩ nthĩnĩ wa wodi thanthatũ, inya sya Kitui South na ilĩ sya Kitui Rural. Vala mũlati ũũ ũseũvĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩ mwamba na ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya World Vision kwa kĩmanza kya silingi milioni 839 kĩthitonĩ kya kũkitana na mũnyao wa kĩw'ũ Kitui South na Kitui Rural, na vala ene nthĩ mbee wa 60,000 meũtetheka na mũlati ũũ. Lina Mũsangi na maũvoo. Anene Aineena ĩtina ũvingũa mũradi ũũ na ũla wambĩĩsye mũamba na maovisaa ma ikundi yĩĩ ya World Vision mwakanĩ wa 2014, ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwaweta ta ũmwe katĩ wa mĩradi ya kĩw'ũ nene vyũ vaa kauntinĩ ya Kitui, na vala nĩ mũradi ũtethya ene nthĩ kuma wodinĩ thanthatũ ala methĩĩtwe na mũnyao wa kĩtai. Ngavana ũweta ta ve mĩradi ĩngĩ ya kĩw'ũ yĩkĩtwe wĩ vo mũradi wa kwĩkĩa pumps ilĩ silanganĩ wa Kiambere, kwĩnza mĩng'eto, ndovoi, katĩ wa mĩradi ĩngĩ no kenda kũkitana na thĩna ũũ wa kĩw'ũ vaa Kitui. Across the county, including but not limited to the following. A, construction of 18 sump well water supply systems. B, installation of two new high pumps at Kiambere Mwingi water supply intake to boost water provision in Mwingi municipality, as well as Chuza and Mumoni wards, which are served by the project. C, drilling of 23 boreholes and equipping of 30 boreholes with solar systems. D, construction and desilting of 20 medium-sized earthen dams and pans. E, laying of 123 kilometers pipeline extensions, including the Mutomo Mathima and Mutomo Makongoni pipeline extension. Ikundi yĩĩ ya World Vision kwĩsĩla director woo weta ta matwaĩsye mĩradi kĩvathũkany'o ya kũmanzĩa ene nthĩ kĩw'ũ kĩtheu isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui, maũthingĩlĩĩla vata wa kũsũvĩa mũradi ũũ. Ya ushirikiano ambao tumekuwa nao, kama vile mmesikia, huu ni mradi ambao ulikuwa na zaidi ya milioni 800. World Vision imechangia milioni 401, na kaunti ya Kitui imechangia milioni 430. Kwa hivyo, ushirikiano huu umehakikisha kwamba tumepata maji safi ambayo yanafikia viwango ambavyo WHO imekubali, na tunaomba kwamba jamii hii ipate kuulinda mradi huu, ndio maji haya yawasaidie hata siku zingine zinazokuja. Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ kya Kinyamai na mũnyanyae wa Kitui Central Makali Molu moweta ta mũradi ũtethya mwene nthĩ na mũno kwa wa mwaitũ mĩtũngi 20, ũndũ ũmwe na kũthuthya ene nthĩ kũtwaĩsya ũĩmi wa ũng'ithya. Mradi wa Kangu Kangu ambao tunajua ya kwamba umeshikana serikali ya kaunti ya Kitui na World Vision, ambao tunawashukuru kabisa kwa kuangalia jambo lile ambalo linatusumbua kabisa, ambalo ni maji. Na sisi leo, director wa World Vision, ukirudi kule, peana shukurani zetu. I've seen sustainable development today. As a development expert, I've seen people-centric development. As a development expert, I've seen genuine attempts to empower our people, economic empowerment of our people. Ekali ma isio ii maweta ta meũtambũkaa mĩendo mĩasa kũmanza kĩw'ũ kwa myaka mingĩ, vala maweta mũradi ũũ ta ũunĩko mũnene kwoo. Tangi malati kĩw'ũ Ĩkanga, maoka matũtea na silingi 20. Kĩw'ũ kũu kĩtũmĩte Ĩkanga, ve vandũ vangĩ kyonekaa. Tumasya kĩw'ũ Ĩkanga. Na yu kĩw'ũ kĩĩ kĩtũtethetye mũno, ithyĩ kyaũka twĩw'aa twe maanĩe. Na ũkona ĩtũngi ĩmwe neekĩwa inyanya kĩw'ũ, anũaa ing'olo. Kwĩthĩa nĩvatonyeka tũteewa kĩw'ũ mĩsyĩ, tũkethĩa kĩla mũndũ, kĩla kona nĩyavika kĩw'ũ kyakyo. Tũkethĩa twaumala twekokitwa vu mũsyĩ vakuvĩ, ũsyoka vu na vu mũsyĩ, tũkethĩa kĩla mũvelekie na kĩw'ũ. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũtomo, Kitui kya Ĩtheo, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. President William Ruto nĩwatangaasa silikalĩ nĩkũĩva ene nthĩ milioni 2.2 kuma mĩsyĩ ya ũkwati mũnini ilovia sya ũiiti walany'onĩ mweũ wa ũiiti wa SHA, kĩeleelonĩ kĩnene kya kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti ũte na ndĩvi, wĩna wĩthĩanu na wĩananu ĩla wathi sivitalĩ. Aineenea State House Ilovi kyathĩnĩ kya kwambĩĩsya mũvango ũũ, President Ruto nĩwathuthya ambunge vamwe na magavana na andũ ma makundi me kĩvathũkany'o maatĩĩe mwolooto ũũ wa silikalĩ na ũla waũkathĩĩa ta wĩna kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya twĩvika Disemba mwaka ũũ mainyiva ene nthĩ milioni 30 me walany'onĩ ũũ wa ũiiti ungu wa SHA. Wale wanaenda sasa katika the next level, natakikana kufanyiwa upasuaji, natakikana kufanyiwa mambo fulani, talazwa hospitali, Sasa hapo ndio tumekuja hapa leo. Tumesema wale wako na uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Leo mimi nalipa shilingi 40,000 kila mwezi. Hawa viongozi walioketi hapa mbele wanalipa shilingi 29,000 kila mwezi. Kuna wengine wanalipa 5,000. Kuna wengine wanalipa 2,000. Kuna wengine wanalipa 1,000. Kuna wengine wanalipa mpaka ule wa chini zaidi ni shilingi 300. Lakini pia tunasema kuna wale ambao hawana uwezo wa kulipa hata hiyo 300. Ndio sababu tumefika hapa leo, kwamba nyinyi na wengine, Wakenya wengine wengi, leo hapa serikali ya Kenya itawalipia Wakenya siku ya leo, Wakenya milioni 2,200,000, 2.2 million Kenyans. We are going to pay for them. Nyinyi mkiweko. And this program is firmly anchored in law. Social Health Insurance Act of 2023 and the SHA regulations of 2024 mandate the national and county governments to identify and sponsor disadvantaged households. So, jambo tunafanya hapa leo iko na uwezo na support ya sheria ya Kenya. So we are perfectly within the law to do what we are doing. Mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmo ũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini, na ĩndĩ twĩ vaa twĩminĩa maũvoo maitũ twĩthaa twĩsoma maũsũngĩo ma kũkũny'a wĩona nĩ kyaũ serikali yaĩlĩte kwĩka nĩ kana kwaĩlya walany'o wa SHA, walany'o wa ũiiti wa SHA. Nĩ kyaũ serikali yaĩlĩte kwĩka kwaĩlya walany'o wa ũiiti wa SHA? Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Gavana Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya. Kwambĩlĩlya matukũ 5 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ashib Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambush na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendee na kũmanyĩthya ve na vata mũnene wa amanyĩw'a kũvathĩwa ĩvinda ya kwĩkonya na mathaũ ma maũndũ angĩ matonya kũusya ilĩko syoo. Ũũ nĩ kwĩanana na mwalimũ mũnene sukulunĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ, Geraldine Daisy, ũla waelesya kana mawalany'o ta aya nĩmeũtetheesya kũmina syĩko sya amanyĩw'a kũlua nduuthĩ masukulunĩ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya walany'o wa kĩsomo nĩwatwaĩĩw'a nesa. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla ona maovisaa mũvĩanĩ wa ũsesei maendee na ũkũlya asyai maendee na kũneena na amanyĩw'a moo ĩũlũ wa kwĩmea mĩtuo mĩseo masukulunĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Daisy Geraldine, nĩwaelesya kana syana mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩkũmbĩlwa nĩ maũito ma mesilya, na ve na vata wa masukulu ma kĩmbene na ma silikalĩ kũtwaĩĩsya mawalany'o ma kũthũmũsya amanyĩw'a ilĩko, kana fun days, ila siũtetheesya vanene kũĩkĩĩthya amanyĩw'a mainekũmbĩlwa nĩ mũsukumano wa mesilya na meethĩwa na ũima mũseo wa kĩlĩko kana mental health. Yes, yes, yes. This is something that has always been there, and especially the children that we have come from different backgrounds, and they have different issues, and that's now where even guidance and counseling comes in, because if you do not listen to these children, some of them, maybe at home the parents are very busy, they do not have time for the children. So when they come to school, this is the place where they should feel wanted and appreciated. You need to be physically fit, mentally fit, socially fit, because as they also exercise to be physically fit, they socialize. So the socialization is at the highest degree, because if you observe very keenly, you realize that they move as per the class. So they're able to impress one another, find out where is my neighbor, where is my classmate, has this class engaged in a specific activity. So we are trying to ensure that we raise these children holistic, to be holistically brought up, so that by the end of the day we have a all-rounded child. Yes. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa alimũ kũendeea kũtaa syana na kũimanyĩsya ĩũlũ wa ũima wa kĩlĩko, mũno ungu wa wananĩ wa CBE. Ndaelesya kana syana mbingĩ kwa oyu nĩsiendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna me kĩvathũkany'o, na asyai na alimũ nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa kũtaa syana isu. Assist where we can. If we need to invite someone from outside, we've also referred some to therapists when we realize that they are beyond us, so that at least everyone feels part and parcel of the school and they are able to work well. This activity also helps in such, because the moment they are free, they are able to shout, they interact and they feel a bit freer as compared to being in class the whole day. Nĩ ũneeni ũla waendanie wa mũnini wa County Commissioner Masaku Jamal Ibrahim, ũla waelesya kana amanyĩw'a nĩmaĩlĩte kwĩkala maineenwa kĩla ĩvinda nĩ kenda kũmina syĩko ta ila siendee na ũkũsĩ masukulunĩ sya amanyĩw'a kũkĩlya nduuthĩ. Speak out. Also, mental health is not about just physical, it's also emotional. It can also be some subject from social media pressure. Unaweza pata watoto siku hizi wako kwa TikTok, most of them. So unapata wako na pressure, wanaambiwa vitu mingi. You need to also look out. Also, kama sisi serikali, kiungo muhimu, also pia all the stakeholders, wazazi, tunafaa kuangalia what the youths, vijana wetu, wasichana wetu wana consume kwa mtandao. Pia I think we also need to revive the clubs za mashule, mambo na counseling, We need to talk to the youths because those are the most important people kwa hii nchi yetu ya leo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Atandĩthya ma kĩwango kĩnini kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye maandamano kũleana na mũtalatala wa kũlũnga ũtandĩthya wa kumbatũ, maiweta kethĩwa ũkavĩtũkĩthw'a ũkonzya maviasala moo na kũvetanga amwe moo sokonĩ. Mũtalatala ũũ wathakiwe mbungenĩ ya Senate mwei wa 8 mwaka mũvĩtu, na ũla ũweta kũkũna mũngũ ũthoosya wa kumbatũ mĩtandaonĩ o ũndũ ũmwe na ũtangaasĩthya wayo, maiweta kana ũla ũkatũla mĩao ĩla ĩkwĩkĩwa akaĩva vainĩ wa 50,000 nginya nusu milioni kana kyovo kya mwaka. Angelina Mose nũkũelesya. Atandĩthya aa na ala me na ũthatu mwingĩ mũno yu nĩmakũweta kana mũtalatala ũũ na ũla wĩ mbee wa mbunge ya Senate kwĩsĩla komitii ya maũndũ ma ũima wa mwĩĩ mbungenĩ ĩsu ĩvanĩte kũete ĩmwe ya mĩao na ĩla ĩtonya kũmavinyĩĩa atandĩthya anini ma ilavu. The bill was not introduced to the public. The public participation was not done. We, the business owners, we were not involved in it. The second thing, they proposed that the licensing, to have a special license on tobacco sellers. It will be very high for common mwananchi. Yes, we know cigarette is harmful to our health. And we have come, or the tobacco companies, they have come with a way on how to reduce the tobacco. But now, what they are doing is to kill the industry itself. We need the public participation to be brought down to us, to be done in every county, at least for us also to give our own input. Pili, mswada huu una mapendekezo yanayolenga kuua biashara zetu. Ndani yake unapendekeza kupiga marufuku ladha katika bidhaa za nikotini. Hatua hii itawahamasisha wafanyabiashara haramu kuingiza bidhaa haramu katika soko la Kenya na hivyo kutunyima sisi wamiliki halali wa biashara fursa ya kupata kipato halali kwa kuuza bidhaa halali. Nĩmakũweta kana ethĩwa mũtalatala ũũ ũkavikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a, yu aingĩ moo makalasimĩka kũvinga mawĩa moo nĩ kumana na mĩao ĩĩ na ĩla ĩkwĩthĩwa yĩmalasimĩthya kwongelwa koti nĩ silikalĩ sya kaunti. Yes, we know we are fighting the drugs in Mombasa or in Kenya at a whole, but we can't do it without the input of our wananchi. We have to give respect to the Constitution of Kenya. Chapter 1 of the Constitution of Kenya gives the power to wananchi. Sovereignty power belongs to the people. These people were not involved, or we were not part of this bill when it was done amendment. So we kindly request for it to be redone again. Nĩmaweta kana yu ve na vata wa mũtalatala ũũ kũũngamw'a na kũvĩtĩwa ĩngĩ na public participation kũtwaĩwa nĩ kana mĩao ĩla ĩtonya kũmaũmĩsya atandĩthya ndikavĩtũkĩthw'e vate na mũvango. Kwanza, Seneti ya Nairobi haikufanya ushirikwaji wa kutosha kwa umma kuhusu mswada huu. Hapa Mombasa, kama wamiliki wa biashara na wafanyibiashara wanahusika na bidhaa ambazo mswada huu unalenga kudhibiti, hatukuhusishwa kabisa. Tumeona Wakenya kutoka maeneo mengine wakieleza wasiwasi kama huo, ikionyesha kuwa kwa kweli hakukuwa na ushirikishwaji wa umma. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu make Angelina Mose kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmo maũtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda no wandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.